Hello, welcome back to my channel. Ajala ithum paragliding li vālaga paragliding practice sāluishitda lei. Paragliding wui practice akha chi yangrumluishitsa. इधर बाहर मेरे मुंह। पवन जी, तू बना दो। ये गाड़ी चेंज करने के लिए। Ara chiwui kaphungton chi, chiwui eina paikhuilaga hili paitaki kajina. Ne chi arui kapaikhuikhavai zatda lei. Ithum atung chili kālaga chiwui eina paikhuilaga azingli tāki kajina. Na ara atung kāyanghaosa. Ithum hi apam hiwui eina paikhuilaga tālaga, azingli ithumwui pin point akha lei, pin point chili tāzanghailaga, chiwui eina kālaga, hili kālaga hiwui eina paikhuida, arui ithum hithāda practice sāda khaleina. Arui ithum practice hi chotda lei. Azingwui eina atungli kā, laga atungwui eina kapaikhuilaga azing tā, laga sāda yongzatda khaleina hi. Kha chotda lei kho. Ithumwui point kachar eina point semkahai chi horchakna tāzangda leida. Oh, target chi vāyanghaosa hili. Atungwui eina paikhuilaga hili tākazangna hi. Hi yaruili, ve, hina hi. Atungwui eina paitālaga hili tāzangki jina. Rā atung chiwui eina tālaga hili tāzangki jina. Yaruina hili atam chida kathom mi ching chivang, missionary kho, nathum saikorali, iwui ringkaphā ningshi mida leiya. Next li samphangluishithaosa. Okay, bye bye.